Let us pray. พระบิดาพระเจ้าข้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้แม้ว่าจะมีอุปสรรคหลายสิ่งแต่ข้าทั้งหลายก็ได้มานมัสการพระองค์ขอกราบข้าทั้งหลายและสอนผ่านความจริงในประสบการณ์ของคนอิสราเอลในการเผชิญศัตรูรอบด้านในการที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์แต่ช่วยพระข้าทั้งหลายจะเข้าใจความจริงนี้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่ข้าทั้งหลายเผชิญทุกวันศัตรูรอบด้านแต่ดูเหมือนไม่มีทางออกแต่ความช่วยเหลือจะมาจากพระองค์ทางเวลาเสมอขอช่วยพระข้าทั้งหลายจะมั่นคงอยู่ในพระองค์ตลอดไปและขอพระเกียรติมีแต่พระองค์ในที่สูงสุดข้าทั้งหลายสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามของพระคริสต์เจ้าผมเชื่อแน่นะครับว่าชีวิตของเราเคยผ่านประสบการณ์ที่เขาเรียกว่ามืดแปดด้าน I am so certain that in one time in your lifetime that you run into obstacles. คือไม่ว่าหันหน้าไปทางไหนนะไม่มีทางออก No matter where you face, there's just no way out. ดูเหมือนเราหมดหนทางจริง Look as if you really hit bottom. ๆเมื่อเช้านี้ผมอ่านข่าวจากเมืองไทยนะแล้วก็เจอข่าวหนึ่งที่ผมประหลาดใจนะที่ต้องอ่านรายละเอียดว่าทำไม I read a headline news from Thailand, but when I see it, I need to look and read into more details. ก็ว่ามูลนิธิอยู่ในกรุงเทพนะครับขนลงศพไปแจกตามภาคอีสาน 1,200 ลงศพ One of the charitable agency in Thailand went to Isan and giving out literally 1,000 coffins. ผมก็แปลกใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะต้องขนลงศพจากกรุงเทพแล้วพันกับลงศพไปแจกตามวัดนะผมไม่ทราบเป็นโรคระบาดหรืออะไรเกิดขึ้น I was so puzzling by that. Why would they need to move over 1,000 coffins and bring it up to the northeast? What happened? Some kind of plague went on over there? ผมอ่านข่าวต่อไปแล้วก็พบนะครับว่าไม่ใช่นะไม่มีใครตายไม่มีโรคระบาดไม่มีอะไรสิ้นนะครับแต่เขาเอาลงศพไปแจกวัดแต่ละแห่งนะประมาณ 3-40 ลงศพ So actually I found out there's really no plague or any kind of breakouts over there. But they donate about 30 to 40 coffins to each one of the temples. แล้ววัดก็จัดงานใหญ่นะครับแล้วก็ชาวบ้านก็มากัน And so temple throw literally a festival and invite all the villagers to the temples. ทราบไหมคนนั้นมาทำไม So why would they gathering together for event like this? มันนอนในโรงศพ So that they can lie down inside the coffin. เพราะคนเหล่านี้นั้นพบปัญหาในชีวิตเยอะไม่มีทางออกแล้วตัดสินใจมาตายในโรงศพนะครับรับพระก็มาสวดทำพิธีเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นใหม่เริ่มชีวิตใหม่เปลี่ยนชื่อแท้เป็นคนใหม่ขนาดนี้ It become a ritual now in Thailand that people go in while they're still alive, lay down in the coffin and have all the monk went through all the ritual that they literally would die. But then they got up and changed the whole identity. บางคนบอกขอนอนนานหน่อยได้ไหมก็ไม่ได้คนละ5 นาทีนะครับเพราะว่าคนเขาแถวยาวเหยียดหลายร้อยพันคนนะครับต้องการคนละ5 นาทีต้องไล่ออกจากโรงนะ Due to the limitation of the coffin they have available, people lining up want to start a new life. Some want to die longer a bit in the coffin, but time will limit. Each only allow 5 minutes. ถ้าพอต้องขนาดต้องบอกนะว่าวันนี้สำหรับคนเกิดปีมะโรงมาเสงเท่านั้นไม่ฉะนั้นก็ไม่มีที่นะครับคนที่เกิดปีอื่นจะต้องรอรอบต่อไปเดินหน้าอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าไม่มีที่ให้นอนตายนะ In fact, this observance or this ritual happen periodically. That they actually have people line up by certain date and certain the day that they were born. ขณะนี้แสดงว่าคนไม่มีทางออกนะครับปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสารพัดนะครับเขาตัดสินใจตายดีกว่าจะได้หนีจากปัญหา This is the result of each person come to the conclusion that they really hit bottom now. They just overwhelmed by the problem of life. Why don't I just die today and when I get up from the coffin, start my life all over again? เราทราบนะครับว่าชีวิตของพวกเราทุกคนจะมาถึงจุดหนึ่งกับที่เราหมดหนทางจริงๆ I believe that each one of our lives here, sitting here, I think one time or the other, you actually hit bottom and you know that you just feel there's really no way out. คนในเซลล์2 ล้านคนนะครับมาตั้งค่ายอยู่
ริมทะเลแดงนะครับ So the over 2 million Israelites were camping right at the edge of the Red Sea at the time. ดินแดนที่พระเจ้าสัญญาอยู่ข้ามอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะครับจะกลับไปได้ยังไงจะข้ามทะเลไปได้ยังไงเรือก็ไม่มีสักลำหนึ่งครับ God's promised land was in fact on the other side of the Red Sea, and there's no way to cross, there's no boat, and they could not build anything. ผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ตั้งค่ายรอมาแล้วหลายวันนะครับไม่รู้จะทำยังไงจะไปยังไงนะครับก็รออยู่นี่แหละ I believe at that time in Exodus, they were camping out actually for many days over there by the riverside. และวันนี้นะครับกองทัพอียิปต์มาแล้วนะครับมาแล้ว And so this happened to the day that the chariot, the great mighty Egyptian army came right up, came to look for them. ผมเชื่อนะว่ากองทัพอียิปต์ไม่ทำการฆ่าคนอิสราเอล I believe that the true intention of this Egyptian army is not to destroy the Israelites. แต่ต้องการมาเอาพวกนี้กลับไปเป็นทาสที่อียิปต์อีก I think their real intention is to bring them back alive so that they can serve them as slavery again. ผมคิดว่าร้ายๆกว่าครับถูกทหารฆ่าหรือว่าถูกจับกลับมาเป็นทาสชั่วชีวิต What choice do you have? You think it's better to die out there in the desert or to have them bring you back so that you become a slave for the rest of your life? เราคิดอย่างนี้ครับเป็นทาสตลอดชีวิตหรือเสี่ยงชีวิตอะไรเป็นทางเลือกที่ดี What is your choice really? To risk your life there that you might make it or to be spend your whole life there as a slave? ฉะนั้นบ่อยครั้งนะครับเราตัดสินใจเลือกนะครับว่าจะอยู่ก็ตายจะไปก็ต้องเสี่ยงเราจะเลือกอะไร So what choice is that? If you stay, you might die, but if you take a risk, there's a chance that you may be alive. สำหรับคนส่วนมากนะครับเราต้องเลือกเองอันนั้นยากครับเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า For the great majority of people, they need to make their own decision on their own term, and they have no idea what would they face. แต่สำหรับคนอิสราเอลเหล่านี้นั้นเขามีพระเจ้านะครับที่มาบอกเขาว่าเลือกทางของเราสัญญาจะช่วยเจ้าเราจะอยู่กับเจ้าเราจะปกป้องเจ้า But for this group of the Israelites, they know that God has been there for them, and God will pick a way, find a way for them to go through. เจ้าบอกว่าอย่างไรครับอย่ากลัวอย่ากลัว So what did God tell them? Clearly, they said, "Do not be afraid. Do not be afraid." บ่อยครั้งเมื่อเรากลัวนะครับเราลืมทุกอย่าง Sometimes when you're living in fear, you tend to forget everything, แม้แต่พระเจ้า including God Himself. เราเห็นแต่ความกลัวเราเห็นแต่ปัญหาเราเห็นแต่ศัตรูเราเห็นแต่ความสิ้นหวัง You only focus on the problem, only focus on enemy, and you become hopeless. ฉะนั้นนี่เป็นคำสั่งแรกนะครับหยุดกลัวแล้วไปดูที่พระเจ้า So God's first order is order them not to be afraid because you are going to stay in me right now. ถ้าเรานั่งคิดนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับจะมีงานทำจะมีเงินใช้จะมีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวจะมีชีวิตมีสุขภาพดีถ้าเราคิดทุกวันแล้วเราคงโรคประสาท Isn't it amazing that if any of us in our typical day always thinking about how to make a living, how to go on being our family, how to go on in our daily life, you're going to go nuts pretty soon. แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่วางแผนอะไรสำหรับชีวิตในอนาคตผมไม่ได้พูดอย่างนั้น And I'm not saying that any of us here should not plan anything at all. Do not set any goal for our future. No, that's not what แต่พระบิดาบอกว่าอย่าวิตกกังวลนะครับอย่าสิ้นหวังอย่าให้สิ่งเหล่านั้นครอบงำชีวิตของเรา But the Bible clearly says, do not dwell in this thing. Do not lose hope on this thing because I shall be with you. ฉะนั้นคำสอนในพระคัมภีร์บอกว่าเราทำส่วนของเราดีที่สุดแล้วที่เหลือมอบให้พระเจ้า The Bible clearly said that you only do exercise in your own part, the part you're supposed to do, and leave the rest up to me. ปัญหาคือเราอยากจะทำแทนพระเจ้า Problem oftentimes is that God, can I do your work for myself? เราอยากจะจัดการทุกอย่างแทนพระเจ้าหมดใช่ไหม You want to manage your own life instead of let the Lord control it. แต่พระเจ้าเราบอกคนอิสราเอลเราบอกพวกเรานะครับให้พระเจ้าจัดการอนาคตของเรา But clearly God tell the Israelites that why don't you just let me take care and manage your affairs? ในตอนหลังของข้อที่13บอกอย่างไรครับจงตั้งมั่นคงอยู่ในพระเจ้า The latter part of verse 13 is that stand and watch and stand firm in Him. ผมพบนะครับเรามากมายตั้งมั่นคงแต่อยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่ในพระเจ้า
I think many of us here rather to stand firm by yourself and not stand firm in ใน the ความสามารถของเราในสติปัญญาของเราในทรัพย์สมบัติของเราในความสามารถ You only rely on your own wisdom, your own knowledge, and your own abilities. แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่ช่วยเรา But none of these things can really help us to. อาจจะดูเหมือนว่าเราทำได้ทุกสิ่งชั่วคราว It looks as if right now you're able to survive on your only temporary. ตอนนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องเรียนที่จะไว้วางใจพระเจ้าทั้งหมดในทุกเรื่องทุกสถานการณ์ But the lesson here clearly shows us that all of us here need to trust in God in every single detail. ดังนั้นในบทเรียนที่บอกคนที่เสียว่าเลิกไว้ใจตัวเองเลิกพึ่งตัวเองนะครับแต่พึ่งพระเจ้าทั้งหมด So right now we can learn clearly that do not rely on ourselves anymore. Give everything up to God. จงรอคอยความรอดที่จะมาจากพระเจ้า And you shall wait upon God's salvation or His rescue to come through. พระเจ้าจะทำอะไรในสิ่งนี้ So what God is about to do in the situation that we're facing here. พระเจ้าบอกคนที่เสียเจ้าไม่ต้องทำอะไรเนี่ยคอยเชื่อฟังเราแล้วทำตามสิ่งที่เราจะบอก And God just clearly tells us, you do not have to strive or do anything. Just follow my direction. ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะสู้กองทัพอียิปต์อย่างไรเมื่อเจ้าจะมาต้องสู้ Do not worry how to go back and to the rear and fight the Egyptian. You don't even need to move your hand one day. ไม่ต้องคิดนะครับถามว่าใครว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า Don't even strategize among your people who know how to swim here, the Hebrew. ไม่ต้องคิดนะครับว่าเรามีชูชีพกี่อันนะครับที่จะพอลอยคอข้ามทะเลไปฝั่งได้ Don't even think how many of you brought the life-saving vest with you when you left Egypt so that you can float on the Red Sea. เราทราบไหมครับเวลาที่เราไปครูเนี่ยเขาจะนับเลยนะมีผู้โดยสารกี่คนมีไอ้โคนชูชีพกี่อันพอสำหรับทุกคนหรือเปล่า Remember, if you're taking on the pleasure cruise, those big ships, they need to count if they have enough life vest for everyone. นี่เป็นกฎหมายที่จะต้องมีพอสำหรับทุกคน It is an international maritime law. They need to have those things for it. ผมไม่ทราบว่าเราขึ้นเป็นไรไหมครับเขามีชูชีพให้เราใต้ที่นั่งทุกที่นั่งด้วยครับ Remember, every time you are flying in the air, whatever you're sitting on is a flotation device to save your life. แล้วนี่สำหรับฉุกเฉินนะครับถ้าเครื่องบินตกน้ำก็สำหรับผู้โดยสารที่จะใช้สำหรับช่วยชีวิตผมพบว่ามีคนไทยบางคนเก็บขโมยไอ้พวกนี้กลับไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะซื้อวันนี้ And those things are really for true emergency. Once the plane hit, for example, ocean, you have a life vest and some flotation device. But I know some Thai passengers sneak this thing and take it home as a ผม souvenir. เจอคนไทยบางคนที่บ้านนั้นมีไอ้ชูชีพจากไอ้เครื่องบินเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งเอามาจากไหนเขาบอกว่าทุกครั้งที่ไปทุกเที่ยวเก็บกลับมาหมด I seen when I visit some of the Thai friends, they have those yellow life jacket, the inflatable one. Say, where you get it from? Oh, from the airplane. Every time I make a trip, I take them home. อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับไม่ทราบถ้าแอร์โฮสเตสไม่ได้เช็คใต้ที่นั่งบางที่นั่งเกิดเครื่องบินลำนี้ตกน้ำแล้วคนอื่นตายเพราะเราเนี่ย I think that was improper things to do. What if they really need it? I think the airline will be in trouble if there's not enough for all the passengers. แต่พระเจ้าบอกอิสราเอลไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องห่วงอนาคตมากนะครับทำส่วนพระเจ้าดีที่สุดแล้วมาถึงเวลาความช่วยเหลือจะมาจากพระเจ้า So God reassured the Israelites, do not be afraid, because when it's time, my rescue will come just in time. คนที่เสียไม่รู้นะครับความช่วยเหลือจะมาในรูปไหน Back at the edge of the Red Sea, they had no idea what kind of help, Lord, that you're talking about here. พระเจ้าบอกโมเสสบอกคนที่เสียแล้วความช่วยเหลือจะมาทันเวลา But God told Moses to reassure your people that the help will come just in time. และยิ่งกว่านั้นศัตรูที่เจ้าหวาดกลัวเจ้าจะไม่เห็นอีกเลย In fact, the mighty army that are gonna come after you, you shall see them no more after today. เรานำนึกภาพในเวลานั้นกองทัพอียิปต์นะครับประเทศอียิปต์เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเวลานั้น Now, if you picture in this Exodus time here, Egyptian army is one of the mightiest army in the world at the time. ทุกคนกลัวนะครับกองทัพอียิปต์ลบชนะทุกที่ Everyone's afraid of them. They got the mighty chariot and mighty warrior. แต่พระเจ้าจะสอนบทเรียนกองทัพอียิปต์นะครับว่าเจ้าเป็นมหาอำนาจได้เพราะเราใช้เจ้า But God teach the lesson to everyone to know that
even superpower, I can use them for my own plan. แล้วถ้าเราไม่ใช้เจ้าวันนี้เจ้าจะไม่มีอะไรเหลือเลยแม้แต่น้อย In fact, if I will not use you today, in fact, your nation will no longer be a nation in the future. และวันนี้นะพระเจ้าแสดงให้คน2 ล้านคนซึ่งเป็นทาสมา400 ปีเห็นนะครับว่าเจ้าจะเป็นอิสระได้อย่างไร So God's about to demonstrate to just a group of 2 million Hebrew people to the rest of the world that this is how I'm going to set you free from other nations. ทาสซึ่งไม่เคยลบไม่เคยมีอาวุธนะครับจะชนะกองทัพมหาอำนาจของโลกเวลานี้ An ordinary citizen or slavery who never fight, never have any kind of training, today they will conquer a mighty army. ฉะนั้นพระปีสอนบทเรียนเรานะครับเพราะว่าบ่อยครั้งเราคิดว่าเราไม่มีกำลังเราไม่มีอาวุธเราไปสู้ศัตรูที่ไหนได้เราไม่สู้นะพระเจ้าจะบอกเรา Another lesson we can gain from today is that sometimes you think that you don't have any ability or anything to do for God, but God said, no, I have a lot more for you to do that. ในข้อที่14พระเจ้าบอกเราจะรบแทนเจ้า Because in verse 14, the Lord clearly said that this is my fight, I will fight for you. ใครจะรบกับพระเจ้าได้ Now, tell me, who is able to stand up and fight against this God? ใครจะชนะพระเจ้าได้ Who can overcome this God of ours? และใครที่กล้าจะเป็นศัตรูกับพระเจ้า Who even dare to be God's enemies? ฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าคนเหล่านั้นซึ่งจะสู้กับพระเจ้าจะเรียนรู้บทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิต So in that very day, the group of army and their leader thinking that they will overcome God's people, or God can teach them a lesson. คำถามต่อไปโมเสสคิดกับอาโรนนะคน2 ล้านคนนี้จะข้ามทะเลแดงได้อย่างไร So Moses was a leader with Aaron. He talked to his brother and said, "Well, older brother, how we gonna move 2 million people across an ocean?" เราทราบนะคนในซานฟรานซิสโกทั้งเมืองนะครับประมาณ 600,000 คนนั่นเอง You know, in the city of the population in San Francisco, it just right up below 700,000 only. only 600,000. ถ้ารวมซานโฮเซนะครับรวมโอ๊กแลนด์รวมมาลีนทั้งหมดเข้าไปนะบิ๊กเกอร์เบย์เรียทั้งหมด9เคาน์ตี้นะอาจจะใกล้เคียงสัก2 ล้านคน So population-wise, if you include all the major county in the surrounding area, the Greater Bay Area, you may come up with about maybe 2 million people. แล้วถ้าไอ้2 ล้านคนนี้ตัดสินใจออกจากบ้านพร้อมกันขับรถเกิดอะไรขึ้น What happens if 2 million people decide to leave the house at the same hour at the same time, driving out that driveway in the same day? What happens? วันนี้เรามีประสบการณ์นะเราจะมาโบสถ์เราไปสเต็ปอยู่ที่37เพราะมันแข่งรถเราจะมาริชมอนด์บริดจ์มันก็มีปัญหานี่ขนาดนี่แค่วันอาทิตย์นะครับยังไม่ใช่วันทำงานคน2 ล้านคนยังไม่ได้ออกมานะครับหลายคนบอกโอ้ยอียิปต์ไม่มีรถอิสราเอลไม่มีรถมันมีเกวียนนะครับทุกคนมีเกวียนคนละหลายคันนะครับวัวควายลากมาเนี่ยเต็มไปหมด Now, just to think of how massive the transportation will be, just like today many of us struggle in a couple freeway on the bridge, and it's only on a Sunday, it's a restful day. Imagine on a commuting day. Now, back then, everyone had their cars that they will buy their livestock, and just thousands of those things, literally. พระเจ้าบอกโมเสสสั่งคนอิสราเอลเดินลงทะเล So God by that time tell Moses to tell the people, go ahead, step right into the water now. ถ้าเรายืนอยู่ที่ริมทะเลแล้วเราจะกล้าเดินลงไปทะเลไหมเราเห็นไหมครับน้ำมันเยอะแค่ไหนเดินลงทะเลพระเจ้าสั่ง If you were the one that closest to the water, you just a couple steps from the water, and Moses said, go walk into the great water. How would you feel? ถ้าเราดูTen Commandments ในฮอลลีวูดเวอร์ชันเราจะดูใช่ไหมโมเสสสั่งน้ำแยกออกก็จริงๆวันเซลซิโอเคยมีใช่ไหมฉากนี้ไม่ทราบแต่นี้ยังมีไหมจำไม่ได้ไปมา30 ปีแล้วไม่รู้นะ So you see the epic in old Hollywood, you know, the Ten Commandments when Moses strike the ocean and it parted. And I'm not sure whether we still have that same thing at the Universal Studio at the time today. แต่ความสนใจผมเชื่อนะครับมันเริ่มขณะที่คนอิสราเอลก้าวลงในน้ำก็เริ่มแยกแบบสูงขึ้นรอบตัวเขา I think the miracle actually would happen when they step into the water and
And then the water start to part and make its way and fill into the เรา water. ทราบว่าในฮอลลีวูดนั้นมีคนเดินข้ามแค่ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยแต่มี2 ล้านคนนะครับเดินข้ามทะเลใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมด In the Hollywood version, they will have all this extra, walking into the path with everyone else and the livestock, maybe a few hundred of them. But here we're looking at a couple million people. เราเคยเข้าแถวไหมครับที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งคนข้างหน้าเรา30-40 คนเราใช้เวลากี่ชั่วโมง Have you ever stayed in the line in Disneyland and you go for one ride and there's 30-40 people ahead of you? Have you done that? ก็จริงพูดถึงไอ้ไลน์ที่ดิสนีย์แลนด์นะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้มีอาชีพใหม่ Well, okay. When you talk about Disneyland, that's actually a new career happening there. ว่าคนพิการนะครับรับจ้างพาคนเข้าเร็วกว่าไม่ต้องรอแถวนะคนพิการนะที่มีสิทธิพิเศษเป็นรายได้พิเศษคนพิการชาร์จ$200ต่อวันแล้วก็พาเข้าที่ต่างๆในดิสนีย์แลนด์มันจ่าย$200 So there's actually an individual with disability credential to them that they will have a family hire them so that they can take the family inside the park. ไม่ต้องเข้าแถวใช่ไหมครับผ่านประตูพิเศษเข้ามาเลย Because with them, considering as part of the family, the park without knowing it, they can just get right through the line and cut through all kind of barriers. ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องจริงอย่าไปจ้างนะครับดิสนีย์แลนด์ตอนนี้เอาเรื่อง But you be careful before you hire those things, unless they're really related to you, because they are cracking down on this abuse. การสัจจ์เกิดขึ้นเมื่อคนเซลก้าวลงไปในทะเลแดงนะครับโดยความเชื่อนะครับน้ำมันยังเต็มหมดแต่ว่าน้ำจะแยกออกเมื่อเขาเดินลง So by faith, once they stepped into the water, once their feet got a little wet, the water started to part right in front of มัน them. เป็นคำถามที่น่าสนใจเท้าเขาเบรกไหม Oh, I just said that again. Now, you would ask me, would their feet really get wet? คนอิสราเอลไม่เปียกน้ำทั้งตัวทั้งเท้าทุกส่วนนะครับน้ำมันแยกวิ่งหนีออกเหมือนกับตัวมีน้ำมันใช่ไหมครับเดินลงไปกลางทะเลโดยที่น้ำไม่เปียก In fact, their feet were not wet. The sandal were dry because when they step on it, it's almost like water and oil. It just won't mix. Completely dryness. นั่นคือการสัจจ์นะครับแต่ละคนได้เห็นการสัจจ์ของพระเจ้าในตัวเองนะครับ A complete dryness is demonstrating the fact that this is a real miracle, an authentic miracle by God. เราจะต้องมั่นใจขณะเดินไปแต่ละก้าวว่าน้ำที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันอยู่รอบตัวนะ So when they take the step into the dry ground, they can see the wall of the Red Sea surrounding them. เราจะหยุดเดินถอยกลับหรือเราจะเดินต่อไปนะน้ำมันไม่ได้ออกมาทั้งหมดนะครับในฮอลลีวูดน้ำมันพุ่งตลอดทางโล่งใช่ไหมไม่ใช่อย่างนั้นทุกครั้งที่เราก้าวไปแต่ละก้าวน้ำมันแยกออกตรงหน้าเรา I believe the Hollywood version that the water already parted all the way is not the correct one. Because I think once they move forward, the water will depart as they step into the water. เมื่อเขาไม่ก้าวน้ำไปอยู่ที่นั่นแหละ When they will not advance and make the next step, the water will be right in front of you. ปัญหาที่ตรงนั้นนะครับถ้าเราไม่มีความเชื่อพอที่จะก้าวไปในทะเลแต่ละก้าวน้ำมันก็ยังอยู่ที่นั่นแหละ And that's the problem for the people in the front. If they don't have enough faith to step forward, the water will still be in front of you. หลายคนเราส่งคนกล้าที่สุดเดินนำหน้าใช่ไหมครับ So I think they pick the bravest soul, the bravest people to advance right in the front lines. แต่ทุกก้าวที่เขาเดินไปในความเชื่อเขาเห็นความอัศจรรย์ของพระเจ้าแต่ละก้าว So each step that they take, the step of faith, they will see God's miracle. ไม่ใช่ก้าวแรกก้าวเดียวเราก็จะพูดเสมอก้าวแรกก้าวเดียวทุกอย่างจบแต่ไม่นะชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตในความเชื่อทุกวันทุกก้าว So as a Christian saying that being misused, that you make that first step first, right, of faith, is actually our life. Is every step is a step of faith throughout. ทุกก้าวทุกวันนะครับนั่นคือการสัจจ์ที่เราจะต้องเชื่อมั่นในพระเจ้า Every step, every day, that the firmament that we shall have with this God. แล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่พระเจ้าทุกก้าวที่เราเดินไปในความเชื่อกับพระเจ้าตั้งแต่เริ่มก้าวแรกจนจบอีกข้างหนึ่งของทะเลแดง And you shall see God's glory by the way you act with faith. That once you make that step, He will take you all the way to the end of the other side. ฉะนั้นในการสัจจ์นะครับเขาเดินไปแล้วก็เห็นความยิ่งใหญ่พระเจ้าทุกวันกองทัพอียิปต์เราจะทำบ้าง So once they advance right deeper and deeper into the Red Sea, everyone follows suit, including the Egyptian army. Once they saw that from distance,
hey, we're going to do the same thing you guys are doing. แต่ทำไมคนอียิปต์กองทัพอียิปต์จะทำไม่ได้ But how come the Egyptian could not just copy what the Israelites just did? พระพี่บอกว่าเมื่อกองทัพอียิปต์ถ้าเราอ่านต่อมีเวลากลับบ้านนะครับทุกก้าวที่เขาเดินลงในทะเลนั้นทะเลมาสูบเท้าจับเท้าเอาไว้นะครับทั้งเท้าม้าเท้ารถแล้วก็เท้าทหารติดอยู่ที่ทะเลเดินไม่ได้ In fact, the Egyptian one day tried to chase after and they hit the water, the Red Sea. If you study this book carefully, the sand start to draw them on them, sucking them literally, them and their chariots. ความแตกต่างที่ไหนกันกองทัพอียิปต์ก็เดินมาในทะเลเหมือนกันคนอิสราเอลก็เดินไปทะเลทำไมคนนึงเดินไปโดยไม่มีปัญหาอีกกองทัพหนึ่งนะครับทุกก้าวถูกจับไว้ด้วยทรายนะครับด้วยน้ำทุกก้าว So what's the difference? The Israelites just walk casually on the dry ground, but once the Egyptian get there, every step is their struggle because there's a sinking sand trapping them, sucking them. They have to struggle. หลายคนบอกว่าถ้าเราตามคริสเตียนไปเราคงจะได้ทุกอย่างเหมือนคริสเตียน Many outsiders try to follow of their Christian friends. Say, if I follow a good Christian, my life should be a little smoother. คริสเตียนถวายทรัพย์ฉันก็ถวายคริสเตียนมานั่งที่โบสถ์ฉันก็มานั่ง When I see Christian do some tithing, maybe I give some out too. And maybe as this Christian come worship the Lord, maybe I should follow them too. เหมือนทุกอย่างใครจะบอกว่าฉันต่างกับคริสเตียนตรงไหน As if I look just like any Christian on a typical Sundays. แต่พระเจ้ารู้ใช่ไหมครับของแท้ของปลอม But God knows whether you're a real Christian or not. พระเจ้าดูจิตใจของเรา Because God looked right into your heart. He knows who you ความ are. แตกต่างระหว่างคนอิสราเอลกับกองทัพอียิปต์ก็คือเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริงๆเขาไม่ได้ถวายเกียรติต่อพระเจ้าเขาไม่ได้เป็นคนของพระเจ้า And so that is a difference that dictate between the real genuine group of people who believe in God and the army that do not believe in God at all. ฉะนั้นคนอิสราเอลเดินผ่านทะเลแดงแต่คนอียิปต์ทุกคนลงไปในทะเลแล้วก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับขยับไปไหนไม่ได้ So once the whole camp of the Israelites able to cross through the Red Sea, the Egyptians now got stuck right in the middle of the Red Sea now. ฉะนั้นในภาพเรามันจะนึกว่าคนอิสราเอลเดินข้ามหมดแล้วคนอียิปต์ค่อยๆเดินมาเทคเทิร์นไม่ใช่นะมันตามมาติดตลอดทุกก้าว Sometimes we have the imagination or picture that once the Israelites clear the whole path, and then the Egyptians will start pursuing them. It's actually the Egyptians try to pursue them very, very close to them already. ผมเชื่อทุกอย่างก้าวแต่พระเจ้าหยุดกองทัพอียิปต์ครับเขาเดินต่อไปไม่ได้เลยมาลงในทะเลแล้วติดอยู่ตรงนั้นขยับไปไหนไม่ได้ For every step that the Israelites try to make, getting out of the Red Sea, the Egyptians, their steps are stuck and they just struggle so much to follow and try to pursue. คนใดติดอยู่ที่นี่คนใหม่กองทัพใหม่กองใหม่ก็เดินลงมาแล้วก็มาติดอยู่ที่นั่นจนครบทั้งกองทัพ One division may start earlier, and then the second division started pursuing right after the Israelites. They also get stuck one after the others. ฉะนั้นพูดง่ายๆนะครับพระเจ้ารอจนกองทัพอียิปต์ทั้งหมดลงในทะเลเรียบร้อย So you can say that in a clear sense, God trapping the Egyptian. He wants the whole army to be right where He wanted to be. แล้วทะเลแดงก็กลับมาปิด And by the last truth that ascending into the Red Sea, God have the Red Sea parted back to His. ความแตกต่างอยู่ที่นี่นั้นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับเห็นแล้วว่าจะจับคนอิสราเอลได้เห็นแล้วนะครับว่าคนเราที่อยู่ในกำมือของเราแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ And God's miracle clearly that showing to His people, the Hebrew, is that see the Egyptians when they pursue you so close, they thought that you guys just within that grasp already, they could just feel it, reach out and grab you. คนอิสราเอลหลายคนจะคิดว่าศัตรูของเราอยู่ที่นี่แค่เอื้อมมือเดียวจะจับเรากลับมาเป็นทาสแต่ใครอยู่ตรงกลาง And the Israelites thought the same too, out of their fear and lack of faith that, oh my, the Egyptians are about to overtaking us and bring us back to be slaves. พระเจ้าอยู่ตรงกลาง The middle God is actually happened to be God. God is the barrier right in พ the ระเจ้าจะ middle. ไม่ยอมให้คนเหล่านั้นจับคนอิสราเอลกลับมาเป็นทาส God will never let the Egyptian pursue or even come close to His people. ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักตลอดเวลาพระเจ้าอยู่กับเรานะครับแล้วก็โป
ปกป้องเราจากศัตรูของเราทั้งหมดทุกเรื่อง So why don't we ponder on this issue clearly that God, once He provides you protection, He will completely prevent you from all harms. ศัตรูเห็นเราเห็นศัตรูแต่จะไม่มีใครสามารถทำร้ายเรา The enemy can see you clearly, and you can see the enemy clearly, but they cannot touch you. เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา Because God is with us. พระเจ้าปกป้องเรา Because God provides His shield around และ us. พระเจ้าต่อสู้แทนเรา And He do the fighting on our behalf instead. ฉะนั้นเมื่อเรามาถึงทะเลแดงในชีวิตของเรานะครับขอให้เรามีความมั่นใจในพระเจ้านะครับรอคอยพระเจ้าและก้าวไปในความเชื่อของพระเจ้า So when you and I at juncture, in some juncture in our life that we hit the Red Sea in our life, well, come to God and ask Him for His rescue to see if He will help you. และความเชื่อในพระเจ้าจะมาถึงเราทัน And then you will realize that God's help will always come just in time. ขอรับทาน Shall we? Heavenly Father, thank you so much for such a dramatic scene here in the book of Exodus. The Hollywood has portrayed in a different light. But here we know in more detail now that God, you actually can do even better version than the Hollywood versions. That you really care for every little baby, every little all lambs. We only talk about human here. We didn't even talk about the transporting of the livestock and the animal and the elderly who cannot walk fast or even move fast with the rest of it. And yet, God makes sure that no one in that generation will die or perish in the ocean. Wow, it's such amazing feast that you're doing to them. Thank you so much, dear God. You will do the same for us as soon as we relent our right. You need to give up your right sometime. I think we live in America way too long. We think we have this right and that right. We don't. The only right we have is the right to be the child of God. And that actually been granted by you. And it's a gracious grand right that you have given to us. So thank you so much that we make time to come here today to worship you, Lord God. So may you be our protector from here on forward. No matter what we do, we'll give you all the glory and all the credit. Thanks so much for a beautiful Sunday once again. May us be glad and enjoy it today because it is your day indeed. In Jesus' name that we pray. Amen. Amen. ขอพระเจ้าอวยพรเรา May the Lord bless you.